Урыстәылаҿы аамҭала ирылаҳәа карантин аҳазлахра аус рацәак иаԥырхагамхеит уҳәар алшоит. Убас ҳазну ашықәс ԥшьымз ирылагӡаны аҳазлахратә усбарҭақәа русура иабзоураны аҳазлахратә шәахтәқәа хәышәи ҩынҩажәи хԥа-миллион мааҭ инареиҳаны изгоуп. Зынӡа аплантә ҵаҟны иарбан хәышәи ҩынҩажәи хәба-миллион мааҭ. Убри аҟнытә иаҳҳәар ҳалшоит Аԥсны акарантин шыҟоугьы аҳазлахратә шәахтәқәа ԥшьымз ирылагӡаны ԥшьынҩажәи 9% рҟынӡа шдыртәаз. Иазгәаҭатәуп апрельтәи амза зын иҳадыз аҳазатә шәахтәқәа уигьы қәҿиарала инагӡан, аплан аҳасабала иҳадын шәи-ҩынҩажәи хԥа-миллион мааҭ аҳәынҭқарратә бюджет ахь урҭ рахьтә иалагалан шәи-хынҩажәи хԥа-миллион мааҭ рыхә аҳазатә шәахтәқәа. Абасала аплан нагӡан шәи-жәаф% рыла. Алыҵ иакәыршаратәы ҳалацәажәозар ари ашықәсазы адәныҟатәи ахәаахәҭра шьҭыҵит ҵыԥ хаас 1% рыла. Ҽакала иаҳҳәозар хышәи ԥшьынҩажәи жәаба-миллион мааҭ рыла Аԥсныҟа иҭаргало алыҵқәа ирыбзоураны. Ҳазлацәажәо аамҭа иалагӡаны Аԥсныҟа иҭаргалахьеит акоммерциатәи агуманитартәи алыҵхқәа. Раԥхьаӡа иргыланы урҭ афатәқәа, амедицинатә хәшәқәа, аҭаҭынлыхқәеи анефттә алыҵқәеи роуп. Аҳәаа иахырго алыҵ аҟны акәзар ҵыԥ хаас сасынтәа 1% рыла еиҵахеит. Убас шакәугьы 1 миллиардк инасны иартәеит. Иара убас аҳәаа иахырго алыҵқәак рымҽхак еиҳахеит. Урҭ атомат, аԥсыӡ-шша, арыжәтә алыҵқәа роуп. Убасгьы ҳәатәуп ари ашықәсазы аҵыҵындра рацәаны аҳәаа ишахырго. Аглыхратә товарқәа ртәы ҳҳәозар аҳәаа анырцә ииарго ҵыҵындра зыҳан иаҳҳәозар ҵыԥ хаасҭа иахьатәи амш азыҳан иацлеит урҭ ииазгақәо хәҩык рҟынӡа. Ҵыԥх аӡәы иакәын ииазгоз аҵыҵындра аалыхқәа, иахьатәи амш азыҳан ус еицаауеит, џьаргьы ԥынгылак ҟамҵакәа излауа ала ҳрыцхраауеит, ҳрывагылоит. Зегьы ишаҳдыруа еиԥш аҵыҵындра ирласны иԥхасҭахо аглыхратә аалыхтәоуп. Убри зегьы ҳазхәыцны ԥынгылак ҟамҵакәа идәықәаҳҵоит адокументқәа зегьы еиқәыршәаны ишақәнаго ала ҳрыцхраауеит. Ҵыԥх ажьырныҳәа инаркны аҵарамза аҽеишамҭанӡа хәтоннак инареиҳаны ҵыҵындра аҳәаа иахрыгахьазҭгьы сынтәа ажьырныҳәа инаркны иахьа уажәраанӡа Урыстәылаҟа ишьҭуп шәтоннак. В этом году 50 тонн клубники отправили в Россию. Буквально сегодня еще одна машина готовится. Собираемся выйти, там каждые 2 дня одна машина как минимум будет уходить, вот где-то до середины июля. Вот так. Потом будет небольшая пауза, потом осенью еще сезон начнется, и опять сколько же такими же темпами в году, вот, хотим где-то 1000 тонн вывести. Аглыхратәы алыҵқәа рҟны реиҳарак аҳазлахратә шәахтә зынӡа ирԥсыҽуп, аҭыԥантәи алыҵ иақәырхатәуп ҳәа азыԥхьаӡаны. Ари ашықәсазы аҳәаа иахыргахьоу аглыхратәы алыҵқәа аҳазлахратә шәахтәқәа 1 миллионк инасны идыртәахьеит. Иааизакны хәымз рыҩныҵҟа аҳәаа иахырго алыҵқәа рҿынтә атәыла абиуџьет иахырыԥхьаӡалеит аҳазлахратә шәахтәқәа 2 миллион мааҭ рҿынӡа. Нала Чхинџьариа-ԥҳа, Степан Мардиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра.